sengizodlala bafana uma ngibavume sengizodlala bafana uma ngibavume nawuzodlala bafana uzumavume nawuzodlala bafana uzumavume sengizodlala bafana uma ngibavume sengizodlala bafana uma ngibavume nawuzodlala bafana uzumavume nawuzodlala bafana uzumavume bebale babona mandla mentoshana winsizwa bayabaleka vimba nabafana ngithi nababebaleka babona mandla mentoshana winsizwa bayangisabela vimba nabafana ngithi nababebaleka babona mandla mentoshana winsizwa bayangisabela bafana bami asobuya lezo nkomo ngithume makeleni bafana bami asobuya lezo nkomo
Thume mavusini bafana bami azobuya lezo nkomo we bafana yakho nyikuze nyombile singezina nethu manje play by 2 kwenza for me Jimyan kotshe ngokusemntane ufu Ngijasha ngaphakathi kuze mababa bathi abayitshena bebangula kungalo zinge kusenzeshinga umuhle endoda azayiqedisa ithi Imwathi ngisabenza amandla mabanyuka nemsimba yendoda intuja bebhekene Usibonda mkhonto bakuba la ilwanga yesaba mafiki Ithi mina njalo wethu ngumfutho limaqolaqolo kodwa manje sithetha ngendlela efudula isikeke libomvu icolo nami ngivumene ntathu umhleka Ngithi kunjalo wethu ngiphinde ngabuya funa kulo nyaka awuze kuye kwagijima umthakathi kuye kwagijima umthakathi kuye kwagijima umthakathi Sayimina njalo wethu ngumntakazi ayigida thuqitwalo manje kaniyadela ngokuthathela ijakamisa kujaka ijakele kojathongo ngokujabukile sekunjalo njo Johambe si naku la khona Imwathi ngumpetha ikotshe ibebe ngumakuqamsidwelo njengehlombe nguxoxa ixukwana xoba indiyaba bhubhu ufakuzela amawele ukuzala uzelula manja Unkunzana imbonje emagoqe khonye flatele uthumbuthumbuza uvuka udlila Ngisho ngoba ngane la kayibiza nkosi nonke nayibiza ngamakhosi ake ngibuze Ikuphi inkinga mangintshule ngabalandeli kulomculo njengoba senibabiza ngamaphala futhi nina Ngithi ngisaza lokhu nginhlule njalo nakulomculo ngoba ngomakhalel'uba Awuthatha 100,000 emtimbini konke lovika uyikhuphuka nesa Wawukupho wena Sawina kwimpucuzeka Moses Mabhida kwakuJulayi khona njalo ngo-2017 Wawukupho wena Ayiwini Belmakani kuma-Life Changers Award Wawukupho wena Ngithi ngisaza lokhu nginhlule njalo nina ngoba ngomlomo uvusika Angithi ngiyinsimbi yambele mina ngiyinhlakakazenga ngincelakonyana ngicelasinsamona kuphela Hleze nawakwancela Ngithi ngumshungo lo ndindaba ngumanqame fulela njengofuthi ngumathanda ecabanga njengendoda ezelotanje Ngithi ngumthaphuza ayithenje ebumnyameni ngesapu ithintele ebumnyameni Inkani yomlomo yaphelele ebumnyameni Vele inkosi kayiqedele ebumnyameni Ibinja wena wasekhulumile Ukuthimula kwenje emnyama kwinika ukuthula emhlophe maqhabaqhaba ntiviyela ibuli ngemisebenzi yayini Ukunyana zebe ungayivuthi makhudubezela Nisho kwitaka zelonga mtakatakana zimbile ngayithola ijakini Imjala wethu nguqeketya zimnika ngumfazi amanqindi aqoda lensaba ngikazana maphela inkobe kakokole ishayinqula Hawu, ake ngiyibuzele Ngibuze Umthethweni ngizondelana Yini ngempela ngixake ngayo ngoba wonke umuntu ucula ngomlomo wakhe Now no wakhe, nami nginowami Abanye bazibeshaya negingi kodwa babizwa ubhana nami angidlala nasigingi Kodwa-ke lepho madoda ake ngizwe kahle-ke namhlanje Ngeke ngizwe ucela ke Ake nginibuze ngawani mhlawumbe ngizozwa kahle namhlanje Angiqala ngawe ndoda Yini ungizondelana Hayi wekuzani fana ngilalela yazi lemfana khona ukuthi Mhlawumbe ngiyitshela leli bandla ukuthi hayi Lalela mfana unishayela ingoma nje ukuthi mfana ngithi phela nawe usukujatshelwe kakhulu Hayi khule mfana ngithi akukho lutho nje hayi Usizama phela nawe usiqobelele ngalo muthi wakhe hayi wena Bese ngizabuya yini inkinga yakho Ungizondelana wena Hayi mina mfana ngikhuleka ngizokufitha le isitalo khuleka nje xaphaza wena ukuthi ukajatshelwa wena Uwina wena sikhona bathola emculweni Hayi suka igala njalo hayi Oza nawe Yini ngenzeni kuwe Hayi mina ngifunele uduma nje ngawe futhi sengalithola sengi-right Ngi-right ngawe manje sharp Wena ke bakithi yini ke wena ke Kwenze njani ke ngawe Oh Nkosi Amaskandi uhamba uculwa nje Hayi mina ngicabanga ukuthi wena ubiza inkosi uMaskandi kubeni ungakwazi ukudlala isigame Ngasibe dlala igame ekubeni asithole emculweni waduma wadlula Hayi chaza nawe mnumzana Ngangenzeni kuwo ngoba phela nakade ngizonda Ungihlekisa inhlinini Kanti awungifuni Ngenzeni Hayi mina into engicasulayo ukuthi wena waqhamusa uduma nje asaqala ngokugida Yileyo nje engicasulayo Nanokuthi-ke nje usulokhu udumile nje kuyimanje nabalandeli abaningi Thina nje abethu bancipha hayi suka Hayi ngeke Hawu nangomunye nangesala Wena-ke Hayi ukuthi nakonke
wasuwacula nokhosha inkinga yenu ninomona anifuni ukubekezela anifuni ukwamukela ithuba lomunye uma kuseyelo lomunye ake nisho lamagama emva kwami Nkulunkulu sisize nathi sidume njengendamlenze nathi sithandwe njengokhuba thanini inkosi yamakhosi nakho senizoduma-ke manje imwathi ngumshayi wengoma kuzokujabula bonke abafundi basemayunivesithi bethi phekwabona kokhulu i-DUT yavuma imangosuthi yavuma i-UK Saturn yavuma i-TUT yavuma i-UJ yavuma i-VET yavuma i-UNIQUATU yavuma kanye nongoye liyavuma futhi liyafungasela ngokuhlabana kwaye kokhulu iwo lo mbala oblue fakaza BK nafaka mshengo yini naniphethe uhlele emsakazweni yaphuma phambili yakokhulu baqede bazona bona laba omathembele eginqini thina sebesithembele emazineni ithi ubode wajika mafilelaneni isikhiye senjotshwana siphethwe yini namhlanje wafa ukoma sibone ngenkomi yekutshala izinhlabathi ukuthi zeyishuka imbodla lapha emnyama hawu yini manje wena hayi ngibona ukuthi manje seyiqeda ibongo kodwa ukangiphendula hawu ufuna utuma ngami nawe washa tu senajwayela kodwa ngeke kula la ngocula ngenkani ke namhlanje akho umuntu adumisa omunye angithi nihleze niyacula nini shaya igini kumnandi duma phela hawu sakala kuphela kuphe emlonyeni awuze imwathi ngumagada kungwini ehlangeza ababhemu yizo uvalo yamunye incuba nethambo lakhe ngisho incuba iziyafa ngazomfisha imfisha umfakazamini phansi emzimkhulu angithi vele ngiyathanda emzimkhulu phambili ngomzimkhulu imwathi ngumatambashiya aduba ikuku nyawuzeke uziyaqoba siyafulathela sangikhumbuza mabhenanyana wajabula uwelile umntakamkhulu umquba kaquba unganceni uququda uqadolo vele iqaqa kamsiza ukunuka wajabula uzimjolo zinika umntakaliyena wajabula umdonsa ongadonseka uma uthi udonsa vele kudonseka wena lo udonsayo 2 multiply by 2 kunye kubili kuthathu wakuthatha kuyabhansela kodwa mina ngithi izingane sesiyohlangana kwidiski yami elandelayo emva kwenyanganyana nje imbili bese kuphinda kuba njalo angisaniniki ithuba-ke manje iwalambala